Tere, head inimesed. Täna on Ritsardiga Järve metsas ja seda selle põhjusel, et rääkida teile binoklitest. Ja binoklid on tegelikult üks väga huvitav teema, sest kui sa jääd binokli leti ees seisma, siis vaatab sulle vastu sealt meeletu kogus erinevaid binokleid. Et nüüd alguses kohe selgeks teha, siis millist tüüpi binokleid üldse olemas on ja millise pilguga inimene sinna binokli leti vaatama peab? Jah, kui nüüd tüüpidest rääkida, siis kaks põhilist on peale vaatamisega nii-öelda need porro, prismaga binoklid ja katusprismaga binoklid. Et katusprismaga on üldjuhul kompaktsemad, kergemad, võib-olla ka natukene löögikindlamad. Samas need porroprismaga mudelid on, mõni ütleb, et natukene ruumilisema pildiga, aga üldiselt suuremad. Noh, merenduses kasutatakse neid nagu näiteks rohkem. Ma küsin igaks juhuks siia vahele. Sa rääksid katusprismast ja siis rääksid veel erinevatest prismadest. Mis see maakeeli tähendab? Mida see inimene teadma peab? Üks on see, millest sa siis justkui nagu vaatad otse läbi ja teine on siis läbi mingisuguse peeglisüsteemi. Noh, tegelikult see prisma on jah, lihtsalt teistsuguse ehitusega siin sees. Et valgus, kas siin käib ta otse läbi, kuigi samamoodi prisma on sees. Siin on see valguse liikumine siis nüüd nagu siukse siksaki kujul. Okay. Kasutajale see nagu suurt vahet täna ei tee. Et need poroprismaga mudelid on võib-olla natuke odavamad, sest need on lihtsam toota. Neid arendatakse täna tunduvalt rohkem, need katusprismaga mudeleid. Siin on valikud laiemalt võib-olla natukene. Aga ütleme niimoodi, reaalses kasutamises suurt vahet ei ole. Võib-olla suuruse kaalu erinevus ainult. Üldiselt loodusvaatluse jaoks on pigem need katusprismaga mudelid just nimelt sellepärast, et nad on kompaktsemad. Et kui ma näiteks siin annan sulle võrdluseks kätte selle binokli ja ütleme selle binokli, siis kumbas on nagu rohkem kaasast asjaksid. Jah, ma pigem eelistaksin seda, et siin kaaluvahe on tegelikult päris suur. See võib olla kuni pool kilo jah, see kaaluvahe ja kui ikkagi olla päevotse looduses, siis see hakkab mõjuma küll. Kael jääb veidi kangeks sellest tassimisest. Just nimelt, et selle vastu on olemas ka traksid, saab muidugi traksid peale panna, aga ikkagi jah, et seda kas on mõtled seda kõike kaasast kanda, et see on ise küsimus. Siis on muidugi see teema, et binoklitele veel peale vaadates leiab siit hulganisti erinevaid numbreid. Läbi vaadates tundub poe tingimustes kõik suhteliselt üks ja sama, aga mida nendest numbritest tuleks tähele panna? Just, see on järgmine väga hea teema, et enamasti binoklite peal tasuks vaadata kahte numbrit, et tavaliselt on peale kirjutatud 8 korda, näiteks siin 42, ehk siis esimene number selles kombinatsioonis näitab alati binokli suurendust ja tagumine number siis selle esimese läätse läbimõõtu. Ja nende kahe numbri suhtarvuna tuleb välja selline asi nagu väljund pupill, ehk et kui me vaatame vastu valgust binokliga, siis ei tea, kas siit parasi kui paistab, aga põhimõtteliselt on näha siin valgustäppi. Ja selle asja nimi on väljund pupill, mis on siis selle esimese läätse läbimõõt jagatud binokli suurendusega. Ja näiteks, miks mere peal kasutatakse enamasti 50 mm esiläätsega 7-kordse suurendusega binokleid, ongi see, et kui me 50 jagame 7-ga, siis me saame 7,1. Inimeste silmapupill lähebki lahti kuskil kuni 7 mm, mis tähendab seda, et ka hämaras kõik see valgus, mis binoklist läbi tuleb, seda saab ka silm ära kasutada. Ja siukene mõistlik optimum võib-olla ongi, kas siis esimene läheds kuskil seal 42-3 juures ja suurendus 8 korda või 10 korda. Et 8 korda on suhteliselt stabiilne vaadata võib-olla looduses, 10 korda toob natukene rohkem detaile välja, aga see on selline optimum kaalu ja suuruse vahelt. Missugused numbrid näitavad seda, millise nii-öelda pildikvaliteediga binokli puhul tegemist on või see ei olegi numbritena kirja pandud, vaid seal on hoopis mingisugune teissugune teema? Väga tihti küsitakse ka, et miks on niimoodi, et üks binokel maksab 20 eurot ja teine maksab võib-olla 2000, eks ole. Et siis see kõik taandubki selle peale, et kui korralik kui kvaliteediga need binoklid tehtud on, kui head on need klaasid sees, kui palju valgustat läbi tuleb, kui korralik on töötlus, millised katted klaaside peal on. Kuna me vaatame sealt läbi, eks ole kahe silmaga, siis meie aju peab sellest kahest erinevast pildist, mida ta näeb ühe pildi kokku panema, võimalikult mõistliku meie jaoks. Ja mida suurem on see
silma kahe silmaga vaatamise erinevus, seda rohkem peab aju tööd tegema ja seda rohkem tegelikult ka nii silmad kui pea väsib sellega, kui nüüd pidevalt vaadata. Et jah, et kui võtta mingi odavam asi ja korra päevas on vaja vaadata, miks mitte, et saab ju hakkama või lapsele esimene binokkel, et proovida üldse, kas tal loodushuvi jääb või jää. Aga jah, et kui on vaja ikkagi nagu pikemalt, kas lindude rännet vaadata või ütleme need, kes nüüd päev läbi binoklisse vaatavad, et nendel on muidugi oluline see, et binokkel oleks korralikult tehtud, võimalikult palju valgustatud läbi tuleks, et oleks ka teistpidi sobiks kätte hästi, oleks võib-olla optimaalne mitmesuguste näitajate jaoks, et nagu ikka iga asjaga, et iga ühe jaoks on mingisugune erinev natuke lähenemine. Mm-hmm. Kui me võtame näiteks merebinoklit, siis merebinoklite puhul on niimoodi, et seatakse paika mõlemad silmad eraldi. Ja siis, kui binokkel on korralik ja ta on korralikult paika pandud, siis kuskilt umbes 20 meetrist kuni lõpmatuseni peab olema kõik terav. Sest mere peal üldjuhul esiteks ei ole nagu võib-olla lairetuses eriti hea teda seal häälestada ja teiseks me iial mere peal ei tea, et kus see asja on, mida me otsime. On keegi kogemata üle parda või otsita mingit meremärki või midagi. Et siis seal kasutakse jah seda, et binokkel pannakse paika ja rohkem teda kruttima ei pea. Ja nüüd loodusvaatluste puhul kasutakse seda lahendust, et keskel on nii-öelda siis teravustamise fokuseerimise rõngas ja ühel silmal on dioptri korrektsioon. Et kuskil lõpupoole ilmselt räägime ka sellest, kuidas moodi binoklit enda jaoks jalistada. Et need on nagu kaks põhilist tüüpi ja siis hästi odavas otsas on ka olemas sellised binoklid, mida üldse ei ole vaja teravustada. Et kogu see teravustamine käibki silma lihaste peal, nii nagu me tavaliselt vaatame. Üks asi muidugi, mis veel eristab odavamaid binoklite kallimatest, on see, et kui lähedale saab teravustada. Et ütleme, paremate binoklite puhul saab teravustada alates sealt 3-5 meetrist, odavamate puhul kuskilt 10-20 niimoodi. Et see võib olla ka teatud tingimustes võib olla oluline, et näiteks mingid liblikaid vaadata või mingisugused, kes endale väga ligi ei lase, siis see võib olla kohati ka kriteerium. Mm-hmm. Aga jah, et midagi peaks saad nagu alati läbi nägema, kui nüüd tõesti keegi ei ole aevastanud esimeste klaaside peale või midagi muud seal teinud. Kuidas moodi üldse endale õiget binoklit valida? Tegelikult peabki küsima enda käest jah, et mida, mille jaoks seda vaja on. Et nagu ma ütlesin, et kui kuskile linna minna või keset päeva vaadata või kuskile kontserdile minna, siis võib kasutada sellist väiksemalt binoklit. Et sellest on täiesti küll, kui valgust on piisavalt. Kui on nüüd tahtmist jah, looduses liikuda, siis üldjuhul valitakse kas 8 või 10 kordse suurendusega ja siis jah, selle 40 mm juures kuskil esimese läätsega, et see annab hea kompromissi nii valgusjõule kui suurusele. Ja siis loodusliikudes pigem võiks see binokkel olla ka veekindel võib-olla, et kui ka näiteks laps unustab ta ööseks kusagile muru peale või jääb ta kusagile paati või välja õue, et siis temperatuuri erinevusega kondensaatse ja kuskile vahele ei läheks. Et seda asub ka vaadata, et üldiselt jah, ikkagi siia peale on kirjutatud ka see, et kas ta on veekindel või ei ole tavaliselt. Ja suurus on oluline ja see, et ta kätte soobiks, et jah, selles mõttes ka matkaspoolis on nagu hea valik, et seal on ikkagi 5-6 erinevat binoklit alati letis, et saab valida endale selle, mis parasjagu sobib nende hulgast ja mis rahakotile ka sobib. Ja tegelikult soovid see on, et alati võib-olla, kuna binoklit tõenäoliselt ei vaheta ka igal aastal, et siis pigem nagu valida natukene parem, kui esialgne plaan oli, et see ei ole nagu, jah, selline hooajakaup, mida igal kevadel ja sügisel peaks vahetama. No ostmine on tõenäoliselt lihtne asi, võtad rahataskust ja ka koostab binokleid, aga kuidas moodi seda enda jaoks siis paika reguleerida, nii et sa saad kogu mahus ostetud binokli võimalused ära kasutada? Jah, see on alati oluline tõesti, et see binokkel tuleb paika panna just enda jaoks. Esimene asi, millest peab peale hakkama, on see, et silmade vahe sätid õigeks. Et binoklit on võimalik nende kokku murda ja lahti. Ja binoklist läbi vaadates peab nägema ühte ringi. Nagu, et kui on kaks pilti või servadest on kuskil udune või must, et siis tuleb kas arsti juurde minna jah, või algus proovida natukene seda reguleerida. Just, kui see silmade vahe on nüüd paigas õiged, siis kui on tegemist
prillidega noh, kasutajaga või kes prillidega vaatab binoklist läbi, siis võib need silmakatted jätta siia binokli ligi, aga muidu üldiselt noh, minul on näiteks harjumused, ma keeranud välja ja toetan siis binokli siia kulmude peale, et see annab nagu lisastabiilsust natukene juurde. Aha. Ehk siis need välja ja siis binokli paikateravustamine, kui me räägime nüüd selle keskteravustamisega binoklist, käib niimoodi, et vaadata, kumma poole peal on see dioptri korrektsioon, ehk silmade erinevuse korrektsioon. See pool panna eest kinni ja just nimelt eest kinni, et mitte silma kinni pigistada selle pärast, et siis jällegi inimese aju hakkab kompenseerima seda, et üks silm kuidagi kinni on. Aga sellega siis petab ära, kui sa eest korgi peale paned? No siis sa vaatad nagu mõlemaga ja lihtsalt ühest silmast oled natuke pime. Nii, et selle paned ette ja siis keskelt reguleerides vaadates, noh, ütleme 100 meetri kaugusele või kuskile niimoodi, reguleerid vasaku silma paika, nii et sa näed mingit objekti korrektselt. Siis paned selle poole kinni, teed siit lahti ja reguleerid siit siis nüüd dioptri, ehk silmade erinevuse paika oma parema silma jaoks. Keerad selle paika ja siis edaspidi vaadates peab siis olema binokkel sinu jaoks hästi reguleeritud. Siin võib olla ka see soovitus juurde, et kui on näiteks mitu binokli kasutajat perekonnas, et siis võib võtta kas värvi või küünelakiga tõmmata siia üks kriips peale, ühte värvi ja teise inimese jaoks siis paika reguleerides teine kriips teise kohta. Et siis on edas pidi lihtne paika reguleerida seda binoklit siis, kui peaks tarvis olema. No siin on sul valmis pandud ka hulk erinevat lisavarustust, aga enne kui me lisavarustust räägime, ma küsiks igaks juhuks selle kohta ka, et need, kes on vaadanud erinevaid Ameerika filme, mingid action filme, on näinud kindlasti eri vägedel selliseid binokleid, mis näitab inimeste arvu ja võib-olla mingid termokaameraid ja kes mis relva kannab ja mingisugused vahemaid ja kõike muid asju ka. Et kas see on selline filmi teema ainult või on reaalsuses ka binoklitele mingisugused selliseid asju saada? Et jah, et mida valikus on näiteks mere peal binoklite jaoks on kompass sees, et saab vaadata või ütleme siis teisele öelda, et kus mingi objekt asub, et jällegi, et ei ole nagu vaja öelda, et vaata seda parempoolset kaske ja sealt natukene paremale, aga selle asemel vaatate lugemi, ütled, vaata 260 või midagi muud. On olemas stabilisaatoriga binoklid, et siin ütleks seda, et just suurenduse puhul üle 10 korra tegelikult oleks vaja kasutada kas siis stabilisaatoriga binoklit, sest lihtsalt käte värin hakkab juba seda pilti nii palju mõjutama. Või siis kasutada näiteks ka sellise statiivi adapterit, et saab binokli kinnitada statiivile või mingisuguse toe peale. Aga selleks ei ole mingit eraldi statiivi vaja, vaid tal tegelikult on see üleminek tavalise statiivi jaoks? Nii et ja, üleminek on tavalise statiivi jaoks, et saab sinna peale panna ja kõigil vähegi mõistlikel binoklitel käib siit eest üks polt ära ja selle asemele saab selle statiivi adapteri siis keerata. Ja siis kui nüüd natukene ulmelisemaks minna, siis nüüd sellel binoklil on olemas juba kaugusmõõdik sees, mõõdab kuni 1700 meetrina vähem. On võimalik objekti skaneerida, ehk siis mõõta nende suurust, nurka arvutada. No, see nüüd ei ütle et kuidas golfis missugust kiid valida, aga põhimõtteliselt jah, et siin on väga palju erinevaid režiimi sees. Ja natukene veel räägiks ka sellest, et kindlasti optika puhul on oluline see, et seda aegalt tuleb ikkagi puhastuda. Et peale õhata ja näpuga nühkida ei ole kõige õigem lähenemine. Jah, ei võib, aga jah, et taaselt on niimoodi, et ka nende prillilappide puhul tihti võib juhtuda, et seal on mingi liivatera või midagi peal, et siis võib olla, et see ei ole kõige parem. Aga noh, on olemas selline, et kas lihtsalt sellene kummipirn, millega saab siis tolmu ära pealt puhuda või on olemas selliseid pintsilimoodi asju, millega saab pühkida. Et üldse, et nende puhul on nagu see kriimustamise risk väiksem natukene. Ja noh, kui tõesti midagi sinna peale nüüd kinni on jäänud, siis on olemas kõiksed puhastusvedelikud ja puhastuslapiksed, niisked ja kõik muud niisugused asjad. Siis ma näen siin laua peal on veel üks asi, nimi vist on monokkel. Ja. Kas see on nüüd mõeldud nendele inimestele, kes ei taha suurt vedada või kellel on lihtsalt ainult üks käsi, mida saab kasutada või ainult üks silm, et milles, mis eelised on monoklil binokli ees? Jah, ega siis monokli eelis ongi see, et sa võtad kaasa ainult pool binoklit, et ega seal muud ei olegi. Ehk
kõik noh, ütleme mägimatkajad ja sellised, kes kelle liiga gramm on arvel, need võib-olla kasutavad neid, et muidu üldjuhul ikkagi inimene eelistab vaadata ühe silmaga. Aha. Või kahe silmaga just läks asja. Aga kaotad stabiilsuses on ju? Või noh, tegelikult saab seda ka kuidagi kahe käega hoida, et stabiilsem oleks. Jällegi niimoodi nalli visata, siis nendes röövli ja piraadifilmides on ju niimoodi, et üks mees seisab ees ja teine toetab ilusti selle monokli tal õla peale ja saab tagant vaadata, et siis on stabiilsust juures ja pole statiivi vaja. Aga... No sellise jublakaga saab üsna lähedase kogemuse, kui nii teha. Just. Ja siis on sul kõrval üks selline suurem teleskoop valmis pandud siia, mis siis, ja sa oled sinna külgega veel ühendanud telefoni. Just, et üldse, et tõisemal loodusvaatajal on ikkagi pigem lisaks binoklile, mis on siis suurendusega seal 8 või 10 korda, ka mingisugune vaatetoru, mille suurendus on siis seal ütleme kuni 60 korrani. Ja müügil on jah sellised lisatarvikud ka, et on võimalik oma telefon panna siia selle vaatetoru peale ja saab ka täitsa kena niisuguse määramispildi, et kui esimese hooga ei tea, mis linnuga tegemist on. Aga jah, et näiteks iPhone'i puhul ka need samad kõrvaklapid töötavad kaugjuhtimispuldina, et jällegi, kuna suurte suurenduste puhul muidu see igasugused kõik värinad tuleksid pildi peale, siis see on täiesti siukene komplekt, millega tõenäoliselt loodusaasta fotol võib-olla ei kandideeri veel, aga selleks, et kuskile oma mingisuguse lehe peale jällegi pilti välja panna või kellegi targema käest küsida, et mis linnuga tegu on, siis selleks on ta täiesti tore asi. Võtame lõpuks paari lausega kokku binokli ostmise meelespea. Mm-hmm. Jah, esimene küsimus, mille jaoks. Teiseks see, et kui suure suurendusega palju raha on, ja sealt juba enam vähem hakkab see asi kujunema. Siis. Ja kindlasti häälestada. Jah, ja siis kui see binokli juba käes on, siis kindlasti korralikult välja häälestada ja tõesti ka siis, kui anda lapsele, siis samamoodi, et ikkagi õpetada ka lapsele see, et ta selle binokli paika paneks. Et kui meil on siin matkaspordis müügil ka see juunior, mis on siuke ilus värviline laste binokkel, siis siin on täpselt samamoodi võimalik silmade erinevus paika panna, silmade vahe paika panna ja samamoodi ka teravustada iga kord. Et jah, see seadistamine on alati oluline. Selge pilt. Siis me oleme saanud nüüd väikese ülevaate binoklitest ja kui lähete poodi binokli huviga, siis teate juba, kuidas veidi ette valmistada. Meie teeme siit nägevist ja näeme siis kuskil looduses. Kohtumiseni.